Svedoci smo da se kroz neku primarnu poljoprivrednu proizvodnju emituje više od 24% CO2 na globalnom nivou. U proseku za naše proizvode zapravo 70% emisije CO2 nastane do onog trenutka kad sirovina uđe u preradu, to jest kad dođe u našu fabriku. Ja bih se vratio na početnu i najjednostavniju definiciju, a to je da je regenerativna poljoprivreda filozofija zasnovana na zajedničkim principima. Trend je taj da faktički nećete moći da radite sa velikim kompanijama, posebno evropskim, ukoliko ne budete imali ove prakse. Sada su tu neke inovativne i nove tehnologije koje se praktično moraju primenuti. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u jednu epizodu NALED-ovog podcasta Reformske priče. Moje ime je Todo Terzić, šef jedinice za hranu i poljoprivredu u NALED-u i danas mi je posebna čast da sa mojim dragim gostima imam priliku da razgovaram o temi poljoprivrede, proizvodnji hrane, a sa posebnim akcentom na regenerativnu poljoprivredu. Šta je to uopšte regenerativna poljoprivreda? Kako je nastala? Ko se to bavi regenerativnom poljoprivredom? Da li je to proizvodnja samo za male poljoprivredne proizvođače ili ima proizvodnje i kod velikih kompanija? Da li ima prostora da se uključi dodatno nauka u ovu celu priču? Da li ima prostora da država podrži proizvođače koji se bave regenerativnom poljoprivredom? Više će nam reći moji dragi gosti koji su danas ovde sa nama u NALED Labu. Moja velika čast i zadovoljstvo da predstavim jednu izuzetnu damu, direktora jedne multinacionalne kompanije koja se bavi proizvodnjom hrane, člana predsjedništva našeg Saveza za hranu i poljoprivredu, mašinskog inženjera Marijanu Davidović. Marijana, dobar dan i dobrodošli u naš podcast. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Moj drugi gost, također inženjer, ne mašinstva, diplomirani inženjer poljoprivrede za oblast ratarstva i povrtarstva, gospodin Bogdan Garalejić, koji nam dolazi ispred instituta, to jest Razvojno-istraživačkog instituta Tamiš iz Pančeva, koji se bavi naučno-istraživačkim radom, koji se bavi edukacijom poljoprivrednih savjetodavaca, koji se bavi edukacijom poljoprivrednih proizvođača na samom terenu. Bogdane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Mimo protokola neću prvo dati reč jednoj dami, na malo kasnije ćemo nastaviti priču šta to radi zapravo jedna kompanija u oblasti regenerativne poljoprivrede. Bogdane, da krenemo od same struke i od samog terena. Šta je to regenerativna poljoprivreda? Da li je to neki apstraktan pojam? Da li je to neki pojam koji se tek pojavljuje u našem životu? Da li je to nešto što nas možda plaši previše kada izgovorimo regenerativna poljoprivreda ili je to nešto što već postoji od davnina, a tek smo ga sada prepoznali? Pa ja bih se vratio na početnu i najjednostavniju definiciju, a to je da je regenerativna poljoprivreda filozofija zasnovana na zajedničkim principima, a ne na određenom nizu praksi. I to je bila jedna prva definicija, praktično, ali ako uzmemo da treba sprovoditi sve te principe koji su se koristili, odnosno koji se praktično primenjuju u regenerativnoj poljoprivredi, neminovno je da tu ulazi i određena praksa. Danas je to, može se reći, komplikovana definicija i ima bezbroj definicija što je regenerativna poljoprivreda, ali bih se ja zadržao na tim principima koji su praktično imali zadatak da se ponovo uspostavi, znači osnova je bilo da se ponovo uspostavi odnos između ljudi i zemlje, znači samog zemljišta, zatim da se poboljša zdravlje ovog zemljišta i da se na neki način izgradi i popravi usled intenzivne poljoprivredne proizvodnje, obrade sintetičkih mineralnih đubriva, pesticida i tako dalje, da se smanji upotreba sintetičkih inputa, da kažem, koji se koriste, misli se na pesticide, misli se na mineralna đubriva, zatim je to gajanje različitih useva na samoj parceli. Neki put je to izvodljivo, neki put je neizvodljivo, znači govorimo o biodiverzitetu, jer ipak ako se osvrnemo, mi imamo takozvane zelene pustinje. Izađite u atar i vidjet ćete samo useve, sve ravno kada govorimo, primjera radi o Vojvodini, znači ravno kao tepsija
I samo vidite, kukuruz, suncokret, pšenica, 2-3 useva, 4 useva i tako dalje. Znači, to je nešto što mora da se izbegne. Zatim, to je način na koji se stočarstvo obavlja. Znači, samo uzgoj stoke kaže da mora da bude holistički pristup i on mora da bude humaniji. Znači, ne treba da goveda, primjera, radi ili uopšte bilo koje ove vrste životinja budu zatvorene u zatvorenim prostorima, intenzivna ishrana, nema svetlosti, nema... Znači, da se totalno promeni, odnosno da na toj farmi oni praktično žive kako unutra, tako i napolju, ili da su samo pod određenim nadstrešnicama koje mogu da se zaštite od hladnog vremenskog uticaja. I sada su tu neke inovativne i nove tehnologije koje se praktično moraju primenuti i na neki način ta čitava proizvodnja i čitava ta farma i sam proizvođač moraju da budu održivi. Ali kad kažem održivi, mislim da mogu da imaju perspektivu, da imaju budućnost i da nisu samo oni ti koji imaju da na neki način, eto, oni profitiraju, oni dobro žive, zdravo se hrane, nego je to u pitanju čitavo društvo i čitav sistem koji se praktično menja i prilagođava se tim principima. Samo bih za kraj rekao ovog prvog pitanja da sam pojam regenerativna, ako uzmemo i lako pročitamo o čemu se radi na internetu, potiče od reči koju je iskoristio Bob Rodale 80. godina i koji je rekao da on svu praksu koju primenjuje, a praksa je bila prvenstveno vezana na njihovoj farmi, to je sve počelo 1942. godine od njegovog oca, da su tu bile primenjene prakse iz organske proizvodnje kao osnove, jer je to bila organska farma. Zatim je tu bila konzervacijska poljoprivreda, to je bila permakultura i tako dalje i tako dalje. On se nije složio sa pojmom održiva i uveo je pojam regenerativna. Jer je održiva tada, s početka 90-ih, podrazumevala i dalje upotrebu sintetičkih preparata, odnosno pesticida, hemikalija i mineralnih đubriva. Upravo je održivost i održiva poljoprivredna proizvodnja ono što je nas i okupilo i pokrenulo da se bavimo temom regenerativne poljoprivrede. Ono što svakako prepoznajemo svi ovde za stolom je da regenerativna poljoprivreda na neki način za nas predstavlja i vrlo važnu komponentu ESG-a. Dakle, svedoci smo da se kroz neku primarnu poljoprivrednu proizvodnju emituje više od 24% CO2 na globalnom nivou. To je neki od podstreka za nas da pokušamo da osvetlimo ovu temu. Bogdan nas je upravo sada upoznao da je regenerativna poljoprivreda, dakle, neki sklop praksi koje se onako sukcesivno mogu primenjivati. Nas onako vrlo zanima velika kompanija poput Nestle, multinacionalna kompanija, je krenula sa primjenom i podrškom ovih praksi. Šta je to što je vas motivisalo da uđete u ovaj ceo postupak i šta je to što vas motiviše da dalje radite ovako velike značajne korake? Da. Pa Nestle kao jedan od najvećih svetskih proizvođača hrane je uvideo da, iako mi smo faktički deo prerađivačke industrije, ali se oslanjamo jako na naše farmere i na proizvođače kultura širom sveta. Uvideli smo da, naravno, i klimatske promene koje impaktuju u nekim, ajde da kažemo, možda kod nas relativno od skora primećujemo te promene u nekim delovima sveta gde se uzgajaju kafa i kakao još mnogo ranije. I poput i drugih velikih kompanija, tako i kompanija Nestle ima svoje ciljeve za smanjenje CO2 otiska. Ono što smo mi, ajde da kažem, sračunali u proseku za naše proizvode od proizvodnje do same konzumacije proizvoda, zapravo 70% emisije CO2 nastane do onog trenutka kad sirovina uđe u
preradu, to jest kad dođe u našu fabriku. Znači, apsolutno mi moramo, da bismo smanjili taj ukupan otisak, zapravo moramo da se fokusiramo kako na naše interne procese, oko energije, oko toga kako mi radimo, transporta, logistike. Moramo da se fokusiramo na ovih 70% koje je većina, a to je u stvari poljoprivredna proizvodnja. U nekim drugim industrijama, pre neki dan sam čula da, na primjer, u pivarskoj industriji taj deo do ulaska u fabriku je svega 20%, znači nemaju svi proizvodi i sve kategorije isti otisak u svom value chainu, ali evo, kod nas je on poprilično veliki u smislu poljoprivredne proizvodnje. I sad, kao što i sve dobre stvari nastaju zahvaljujući nekim entuzijastičnim ljudima, članovi mog tima ovde u Srbiji su pre 5 godina zapravo prepoznali priliku koju je naša centrala ponudila, a to je da u lokalnim operacijama, tamo gde imamo značajne poljoprivredne proizvođače, zapravo im ponudimo program gde možemo da im pomognemo, da ih edukujemo, da investiramo u njih, da uđu u tu regenerativnu poljoprivredu. Mi smo za 5 godina, evo koliko se bavimo ovom delovima prakse koje je moj sagovornik prethodno pomenuo. Ne radimo sve, ali u zavisnosti od kultura koje gajimo, neke prakse koristimo. Mi smo do sada nekih 6.000 hektara smo imali prošle godine koje su zasađene pod nekim praksama regenerativne poljoprivrede. Uglavnom su se oni odnosili na korenasto povrće i začine, na suncokret i na soju, koje se sve koriste u našoj fabrici u Surčinu. I ono što bih želela da naglasim, mi vidimo da je to dobro, da je dobar odaziv isto naših poljoprivrednih proizvođača koji rade sa nama i da idemo u dobrom pravcu u smislu povećanja količine sirovine koje dolaze iz ovakvog metoda uzgajanja. To su neke sjajne stvari koje nas poprilično raduju i koje ovako pratimo. Ovde ispred nas na stolu je jedan vodič, gospodin Garlejić, jedan od autora koji smo radili uz podršku naših partnera ispred Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. I šta je bio cilj zapravo? Pokazati malom poljoprivredniku koji nema podršku neke velike kompanije, poljoprivredniku koji tek razmišlja da uđe u fazu regenerativne poljoprivrede, šta je to zapravo, koje korake treba pratiti i preduzeti. Bogdane, da li možete da nam kažete ono što ste vi do sada imali priliku da vidite na vašim oglednim poljima, na farmama koje obilazite, na gazdinstvima malih poljoprivrednika sa kojima radite, da li ste uspeli do sada da izmerite neke konkretne benefite koji onako afirmativno treba da budu poruka poljoprivredniku, ovo je za vas, ovo je prava stvar. Da li primećujete razliku kod kvaliteta zemljišta, povećanja ili smanjenja organske materije u zemljištu, povećanja smanjenja prinosa ili povećanja smanjenja troškova proizvodnje? Šta je to što bi moglo da bude onako afirmacija za poljoprivrednika da regenerativna poljoprivreda je za mene? Pa, prvo i osnovno, sam poljoprivrednik kada nešto menja, on se trudi da ima niže troškove. Znači, to mu je osnova, praktično. I sada, ako pođemo od toga zašto su svi promenuli način obrade, primjera radi, za strnine, za ozimnu pšenicu, ozim ječam, prešli sa oranja na obradu tanjiračima, koja spada u definicijama obrade zemljišta u redukovanu obradu i najčešće se redukovana obrada obavlja tanjiračima, to je već bilo smanjenje potrošnje goriva po hektaru. Pa onda vi kada prestanete i to da radite, nego uzmete jedan slično, neko oruđe koje, eto, isto obrađuje zemljištu, vrlo plitko, to je, znači, pliće od tanjirača, samo taj površinski sloj 5 do 8 cm, to je još niži trošak, opet što se tiče goriva. Da ne govorimo no-tilu ili direktnoj setvi, znači apsolutno bez obrade zemljišta gde vi završite setvu sa 5 do 6 litara nafte po hektaru. Samo kada pogledamo to, je li tako? E sada,
Mi smo to pratili dugi niz godina. Kolega Nikola Škrbić i ja, ajde da se ne vraćam u 1989. kada smo svako na svojoj strani počeo da se bavi no-tillom, da seje bez obrade zemljišta, različite useve, on konkretno kukuruz, ja kukuruz i soju, pratići određene promene u zemljištu, ali da krenemo od 2000. godine. Mi već 2000. godine imamo na bivšim društvenim preduzećima, tadašnjim, imamo već nabavljene sejalice za no-till i proizvodnje koje su imale, na primjer, što se tiče strnih žita, 300-500 hektara, znači direktne setve na različitim predusevima. Sa druge strane, mi počinjemo 2006. godine, zasnivamo jedan ogled. 2006. godine to je stacionaran ogled koji ima 4 sistema obrade, znači klasičan oranje i tu je obrada u traki ili zonska obrada, engleski strip till, tu je obrada u malč, popularno razrivanje ili gruberisanje kod nas, ali se inače zove malč obrada ili obrada u malč. I imamo, naravno, bez obrade zemljišta jedno polje. Da li to može poljoprivredni proizvođač kod sebe da uspostavi tako nešto i da proba? Ja obično kažem, reku da, probajte na jednoj vašoj parceli i uvek držite jedan sistem pola parcele, a ovaj novi sistem koji radite, znači do sad koji ste koristili, a ovaj koji radite, radite ga na drugoj polovini parcele i uvek je to praktično isti usev na toj parceli. Ali zato treba odabrati i neke druge parcele. Doći do rezultata. Znači, evo konkretno, promena, primjer radi 2006. 2007. godine kod jednog proizvođača, dovela je do toga da, bez obzira da li su u pitanju okopavine ili strnene, kad kažemo okopavine, mislim na kukuruz, suncokret prvenstveno, ili strna žita, dovela je do toga da je on imao daleko veće prinose prve 3 godine, 4 godine, da bi onda došlo do stagnacije prinosa. Naravno, koristile su se skoro iste količine ovih mineralnih đubriva, znači to ću da napomenem. Koristila se klasična zaštita bilja, znači nije to bilo ništa specijalno, ali bilo je površina koje se naravno nisu orale. I to sigurno negde 50 i više procenata ukupnih njegovih površina. I sada čim dođe do stagnacije prinosa, to onda stane u jednom momentu i proizvođač i kaže da, ali ovi ostali su imali veći prinos u odnosu na mene. Znači, on ne dočeka taj jedan prelazni period da se sistem u zemljištu uspostavi. Ja mogu da kažem da mi imamo na neki način sreće još uvek u našem regionu, a to je da taj neki period traje od 5 do 7 godina ukupno, gde se uspostavlja taj sistem izostavljanja oranja i prevrtanja plastice, mešanja slojeva i tako dalje. I onda nakon toga možemo da imamo vrlo stabilne prinose, naravno sa manjim inputima. I sada kada se odluči proizvođač, primjera radi, i kaže ja ću probati na jednom delu svojih parcela, uspe da nabavi mehanizaciju, znači dođe do mehanizacije koja mu odgovara, on već u startu počinje da menja. Ima niži trošak ovih, kako se zove, primene mineralnih đubriva. To radi kontrolisano, radi pozicioniranje njihovo u zonu korenog sistema. Automatski to je i manje vreme na poljima. Još ako uvede pokrovne useve, primjera radi, među useve je jako teško uvesti, ali bar pokrovne useve da njiva konstantno ostane pokrivena cele godine, što je vrlo bitno za regenerativnu poljoprivredu i regenerativnu praksu. Tu dolazi, kažem, bukvalno do sniženja velikog broja troškova, a i samim tim i mehanizacija postaje na neki način, troškovi mehanizacije su daleko jeftiniji, ali nabavka je upravo je ta troškovna strana nešto što nas onako jako inspiriše da vršimo i neka istraživanja i da pratimo oglede i da pratimo gazdinstva onako u različitim
regionima Srbije. Vrlo mi je zanimljiv ovaj period 5 do 7 godina koji Bogdan pominje, a gde se može videti neki napredak i gde se može videti da li je napravljena razlika i ne. Ako se ne varam, kod kompanije Nestle, program koji ste vi pokrenuli traje nekih 5 godina do sada, gde vi radite sa poljoprivrednim proizvođačima, sa vašim dobavljačima, vaš stručni tim je na terenu i sigurno tu ima nekih, da kažemo, drugačijih situacija, da neki proizvođači su napredniji, lakše prihvataju prakse, dok kod drugih ima nekih problema i teže usvajaju ta znanja. Koliko je to kompleksno za vas kao kompaniju da pokrijete ceo onako region, da pokrijete više proizvođača, da imate onako odmeren pristup prema svima, da svi budu, da kažemo, zadovoljni u toj slagalici? Da. Pa naš program traje od 3 do 5 godina, zavisnosti od kulture koja se uzgaja i naša neka procena i praksa koju imamo u drugim zemljama sveta i Evrope, nismo mi baš prvi koji smo sa tim krenuli, mislim na našu srpsku kompaniju. Recimo, prvi sa kojim smo krenuli su korenasto povrće i začini. I opet, kažem, sve se svodi na ljude. Imali smo sreću da naša 2 dobavljača koji uzgajaju to povrće su zapravo, imaju fantastičan tim ljudi, pre svega agronoma, koji su prepoznali da mogu nešto da nauče i da uvedu neke novine u svoj sistem rada. I to je ono što je zapravo što se najbolje i desilo u smislu jedne kompanije koja to radi. Danas znamo da oni faktički sve površine koje imaju, ne samo sa kojih snabdevaju Nestle, već i ostale druge kompanije, apsolutno imaju sve prakse regenerativne poljoprivrede, jer su videli upravo benefite koje je i kolega spomenuo, znači manji inputni troškovi. Iskoristili su nas kao nekog ko je hteo da ih pomogne, da nauče, da ih subvenišemo i oni su raširili te prakse. Druga kompanija nema sve površine pod regenerativnom poljoprivredom, ali ono što smo mi prepoznali je vidimo da su oni proširili kapacitete tog načina obrade zemljišta i uzgajanja povrća i da su nekim drugim kompanijama koje čak i nisu kod nas u Srbiji prodaju te u stvari proizvode upravo pod tim na taj način uzgojene, jer i druge kompanije, kao što sam rekla, imaju sličan interes. Tako da, evo, to su neka 2 dobra primjera gde su ljudi prepoznali svoj interes konkretno. Kad pričamo o nekim drugim usevima, tu možda situacija, ajde da kažem, je malo svežija, to jest ne postoji tako dug period, imamo 1 do 2 godine. Tu naravno problemi su sledeći. Prvo je to poverenje i mislim da je to najvažnija stvar. Ono što smo mi videli da naravno poverenje se gradi na taj način kada poljoprivrednici od poljoprivrednika uče i dobijaju preporuke, ali mora da postoji ta inicijalna otvorenost da vi želite zaista da promenite sebe i svoj način rada pre nego da ajde da kažemo da iskoristite neku kratkoročnu korist, da vas sad neka kompanija subvencioniše za ovo i za ono. I kolega je rekao isto, znači ta istrajnost i posvećenost tome je u stvari jako značajna, jer jedino tako vi možete da uspete, da zaista verujete, želite to i da kad dođe do nekih, ajde da kažemo, nedaća, kao i u svakoj transformaciji, da razumete zašto je to, da ste posvećeni, da ste istrajni, da zajedno učimo, radimo. Evo, mislim da su to možda neke najveće prepreke, ali kažem opet, ističem zaista mislim da je to posvećenost pojedinca u tim, kod tih poljoprivrednika, farmera, kompanija, kako god, koje žele nešto da promene i razumeju perspektivu te transformacije. Upravo je to jedna od ideja i zamisli
cele reforme koju želimo da podstaknemo na temi održivog razvoja, održive poljoprivrede. Mi smo kao NALED prepoznali da u domaćem zakonodavstvu, da li je to zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju, da li je to zakon o podsticajima u poljoprivredi, da li je to nacionalna strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja, mi trenutno čak nemamo ni definiciju regenerativne poljoprivrede. I upravo su to neki koraci na kojima treba dalje raditi i ovo su jako dragoceni inputi da mi možemo da čujemo od strane privrede koja ulaže neki novac, proizvođača koji ulažu svoje vreme, šta je to što može da se promeni, šta je to što može da se unapredi. I ono što me sada inspiriše, želeo bi da pitam Bogdana, koji je jako puno na terenu, koji je prepešačio i hiljade i hiljade hektara do sada i koji je razgovarao sa velikim brojem poljoprivrednih proizvođača. Da li osjećate neku barijeru kod poljoprivrednika koji je navikao na neki tradicionalni način poljoprivredne proizvodnje da prihvati prakse regenerativne poljoprivrede, konverzacijske obrade i drugih modela? Da li vidite tu neku bojazan i taj neki, da kažemo, odbrambeni mehanizam gde poljoprivrednik kaže ja sam navikao na tradicionalnu poljoprivrednu proizvodnju, neću ništa menjati? Pa, bojazan na neki način postoji, pošto godinama unazad, mislim da su u pitanju nekoliko desetina godina, mi imamo osnovu naše poljoprivredne proizvodnje čini prinos, što je totalno pogrešno. Znači, prinos, apsolutno, moramo da imamo prinos, ali niko nikada nije seo i realno izračunao koji su njegovi troškovi. I da li njemu nešto ostalo od novca od tog prinosa, koji je on jurio, koji nije mogao da ostvari iz prostog razloga što su vremenske prilike bile takve da je došlo do nekih stresnih uslova, nevremena, bilo čega, pa taj prinos u koji on uložio se praktično nije ostvario. I sada kada mu kažete da prinos je identičan, može da bude niži, a vremenom će postati veći u odnosu na klasičnu poljoprivredu, sa intenzivnom obradom zemljišta, on tu već zastane. Znači, to je jedan nedostatak znanja, odnosno već ako želi nešto da menja, poljoprivrednik mora da sedne i da neke stvari nauči, da neke stvari shvati, da nauči osnovne stvari o poslu kojim se bavi vezane za zemljište, za biljku. Znači, to su neophodne znanja koja neka budu i na nivou prostih i jednostavnih knjižica, nekadašnjih agronomskih vodiča koji su pravljeni u socijalističkoj velikoj državi. Znači, gde ste vi mogli, svako ko je otvorio vodič mogao da pročita nekoliko rečenica o tipu zemljišta. A da li on zna na kom tipu zemljišta radi? I na koliko tipova zemljišta radi? Da li zna uopšte da prepozna faze razvića biljaka? Da li zna da nam javi i da kaže sada je pšenica u toj i toj fazi, ja imam taj problem i tako dalje. Danas se to sve lako može uraditi putem aplikacija na ovim pametnim telefonima i tako dalje, ali ti moraš znati neke osnove. I sada kada mu kažete da prinos neće biti takav kakav je do sada imao, tu već tu nastaje panika. Znači, to je kraj. Onda kada mu kažete da bi trebao da se oslobodi određenih mašina, određenih oruđa, određenog broja operacija na tim parcelama, onda to je još gotovo. Sad je gotovo već. To za njega počinje katastrofa. Nabaviti drugu opremu. Da ne govorimo o tome da naši poljoprivrednici nemaju svest da vi praktično da morate da radite sa nekim zajedno. Da možete da uradite nešto zajedno. Da postoji jedna mašina koja će svima uraditi sve. Znači, konkretno, ja, na primjer, nisam mogao da promenim. Moj uvek je rekao, ni slučajno, da njegov sin kupi vučenu prskalicu, primjera radi. Ali on kad je kupio veliku vučenu prskalicu, njega su momci sa kojima je radio zadužili samo da ide i da radi zaštitu bilja. A oni su mu radili ostale poslove, jer oni nisu stizali. A on sa velikim kapacitetom mogao je da stigne da uradi sve. Znači, to su te stvari. I to je nešto što je jako, jako bitno. Znači, mora da se stekne znanje, mora da se radi sa njima i naći način da on ne odbije te neke prve
znači te neke prve rečenice i prve, da kažemo, principe. Ovo neće više moći ovako, ide ovako i tako dalje i tako dalje. Zato postoje, na primjer, neka stacionarna ogledna polja i ono što može da vidi dosadašnji rezultati i tako dalje. Definitivno ta podrška koja se tiče transfera znanja i edukacije jeste važna, jeste jedan od prvih koraka, ali ono što bih ja voleo da mi malo osvetlimo našim poljoprivrednim proizvođačima koji će svakako gledati ovaj podcast i donosiocima odluka i kreatorima agrarne politike je da vidimo koji su to modeli podrške koje jedna privatna kompanija, koja je jedna velika multinacionalna kompanija sprovodi prema proizvođačima na terenu, šta se to od modela podrške primilo, šta to treba možda unaprediti, šta možda poljoprivrednici nisu prepoznali kao pravu podršku i da li postoji prostora da se mere koje vi primenjujete i koje ste usvojili od vaših partnera i kolega u svetu mogu implementirati u neke nacionalne politike kao pravi model podrške, da se kaže vi poljoprivredni proizvođači možete računati na taj vid podrške i na ovaj vid podrške jer se pokazalo u praksi da stvarno radi i pravi razliku. Da, pa ono što smo mi u Srbiji, kako smo mi uopšte pristupili tom projektu, kada smo počeli sa prvim proizvođačima da radimo, naravno vama način podrške zavisi pre svega od kulture koju imate. Zavisi i od toga koliko je sam proizvođač edukovan. Da li više ulažete u edukaciju, da li ulažete u opremu, koju je kolega malo pre naveo da postoje neke drugačije mašine, dronove, robote, strip till mašine, znači to su meteorološke stanice, znači to su sve, ono da kažemo, hardver koji vam ostaje za naredne godine ili možda edukujete ljude, ulažete u pokrovne useve jer oni ne razumeju, ne veruju u to, pa im pokažete 2-3 godine za redom da to ima svoj benefit i tako dalje, u stajnjak, da koriste stajsko đubrivo i tako dalje. Znači, zavisi sve od slučaja do slučaja. Bukvalno svakog proizvođača smo drugačije tretirali u smislu da vidimo šta oni imaju, šta treba, koji usev, kakvo je zemljište, analizu zemljišta smo isto finansirali, mapiranje i tako dalje. Znači, to su sve neki preduslovi da vi možete da krenete da radite i onda svake godine se sa svakim od njih pravi plan za narednu godinu, za narednu sezonu i oko toga i kakva je rotacija useva i tako dalje, kultura. Tako da, mislim da sad sve ove, ja verujem da stručnjaci koji se time bave mogu da daju bolju i preciznu stvar šta to državi, znači i nadležnim organima da daju predlog šta je to, koje mere, koja mehanizacija u smislu subvencija treba da se primeni, da to nekako objedine. Ovo je naš samo primer jedne kompanije kako smo mi putem projektne metode pristupili proizvođačima. Ali ono što ja isto mislim da je jako važno i za državu i za nas je da se to uvrsti apsolutno ne samo subvencije i novac, već i edukacija od škola, srednjih, fakulteta, da prvo tu trebamo da pričamo. To isto mislim da je jako važna stvar i da je manjkavost trenutno, jer ne postoji ta neka šira svest šta to znači, šta ja dobijam time i tako dalje. Možda je, evo i što je kolega rekao, možda i neko ekonomsko razumevanje, ne samo koliki je prinos, nego i koliki su ti inputi. Faktički vas edukuje da vi vodite svoje mini preduzeće. Ali ono što bih još htela da dam kao dodatni podsticaj za sve te promene. Trenutno, znači naša kompanija na današnji dan globalno nekih 20% ukupnih sirovina dolazi iz regenerativne poljoprivrede. Do 2030. godine naš komitment i posvećenost je da imamo 50, polovinu znači naših resursa. Nismo mi jedini u tome, sve kompanije su tu i manje više imaju slične ciljeve, tajming možda godina, 2, 3, gore, dole i procenat. Trend je taj da
faktički nećete moći da radite sa velikim kompanijama, posebno evropskim, ukoliko ne budete imali ove prakse. Jer će svi zahtevati, prosto to je biznis trend koji sve kompanije zbog CO2 otiska će tražiti od poljoprivrednih proizvođača. Znači, mislim da je to jako važan aspekt da svi razumemo, i država i zakonodavci i poljoprivredni proizvođači i lokalne kompanije, da prosto to je trend koji mi moramo da se uhvatimo za njega i da se transformišemo. Upravo su to bili razlozi zašto je regenerativna poljoprivreda prepoznata kao dio ESG kampanje koju mi sprovodimo opet uz podršku naših partnera od strane Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDE. Bogdane, ono što mene zanima, konkretno poljoprivrednik koji kaže ja želim od sutra da se bavim regenerativnom poljoprivredom, čuo je ovaj naš razgovor, čuo je da postoje neki kupci koji će nagraditi njegov rad, koji će nagraditi proizvođača koji štiti životnu sredinu, biodiverzitet, koji štiti zemljište. Šta taj poljoprivrednik treba da radi? Onako, korak po korak. Da li on treba da sertifikuje neku proizvodnju? Da li treba da se javi nekom? Da li treba da prvo sprovede neke analize zemljišta? Koji bi to neki osnovni koraci bili koji bi vi kao savjetodavac preporučili poljoprivredniku koji razmišlja i kaže ja sam od sutra proizvođač koji se bavi regenerativnom poljoprivredom? Pa na prvom mjestu, iskreno rečeno, pogledao bih uopšte koje useve on ima i koliko useva gaji na svojim parcelama, odnosno da li je to dvopoljni, tropoljni plodored ili su tu uključene ono što je nama neophodno na našim poljima, leguminoze kao što su soja, grašak i druge leguminozne biljke koje mogu da, čiji proizvodi visokoproteinski mogu da uđu u lanac prerade konkretno, na primjer, u Nestle. Eto sada, na primjer, konkretno tu. Zatim bih obišao parcele i zajedno sa njim prošao i video praktično koristeći i pedološke karte koji su to tipovi zemljišta. Uzorkovao bih, uzimao slojeve do metra dubine u jednom cilindru, video da li na tim parcelama može da se napravi neka promjena i kolika promjena može da se napravi, jer ako se držimo striktno, regenerativna poljoprivreda nema obrade zemljišta, obrada je nula i tako dalje. Ne možemo odbiti ljude i reći im mora tako, ne može drugačije. Znači, mi moramo da nađemo način da svi ti tipovi zemljišta imaju određenu vrstu obrade, ali tamo gde ne može bez pluga, svakako te parcele neće ući u čitav sistem regenerativne poljoprivrede i on ne mora da bude 100% regenerativan, odnosno da ne primenjuje tu praksu iz regenerativnih poljoprivreda, odnosno sve te principe, kao što sam rekao, prakse koje su različite. Tako da, kada bismo došli do toga, onda bismo pogledali svakako zemljište, mehanizacija koju ima, šta je to što će se izostaviti, šta je to što može da nađe u susedstvu pa da iskoristi, da plati, da mu se, primjer radi, kvalitetno poseje po principima koje želi da uvede i tako dalje i tako dalje, a polako kako bude se razvijao ne 100% odjednom na svim parcelama, mada imamo slučajeve. Jedan vrlo mlad, da kažemo, čovjek je rešio da promeni sistem obrade zemljišta i promenilo ga je kompletno na svim okopavinama. Znači, koristi obradu u trake ili zonsku obradu. Zatim je ove godine sa sajma doterao sejalicu za direktnu setvu za strna žita. Tako da će njegov sistem da bude ono što ja podržavam, a to je da postoji zonska obrada za sve okopavinske širokoredne useve, a kada se seju strnine, pa čak i određene leguminoze, graškovi i tako dalje, tu može da bude bez obrade zemljišta, odnosno može da bude no-till. Znači, polako, postepeno, on tu mora da uđe, naravno njemu treba podrška i ja bih se sad nadovezao na tvoje prethodno pitanje oko regulative zakonske. Znači, mi ne možemo reći, ako ćemo da primenjamo regenerativnu praksu, mi moramo da navedemo striktno šta će sve podrazumevati regenerativna praksa. I ona će naravno imati i
promenu konzervacijsku obradu zemljišta, pa su tu pokrovni usevi, pa je tu organska proizvodnja, pa je tu permakultura i tako dalje. Koliko ko bude mogao da primeni i da uradi na svojim poljima. I sve će to imati svoj ugljenični otisak. I sve je to već definisano i zna se koliki je taj ugljenični otisak. I to ne može da bude samo suva definicija, nego jednostavno imamo te i te prakse koje ćemo primjenjivati, one će imati svoje, bit će korisne za to i to, moći će da se formiraju cene, oznake na proizvodima i tako dalje, ali što je bitno i za samu kompaniju, na primjer, retko ko je, na primjer, pročitao, primjer radi da je Nestle do 2030. godine zacrtao na kom nivou će da ima emisiju ugljen dioksida, odnosno koliko će smanjiti nivo ugljen dioksida i to sad kad krenete da čitate, prvo ćete nići na taj podatak kada govorimo o regenerativnoj poljoprivredi. Lep ste mi šlagvort dali za uvod u ovo pitanje. Hteo bih da na neki način osvetlimo šta je to zapravo regenerativna poljoprivreda donela i treba da donese i može da donese za samog građanina, potrošača, sve nas ovde. Čuli smo definitivno i svesni smo da popravit ćemo kvalitet zemljišta, zaštitit ćemo biodiverzitet, poljoprivrednik će smanjiti troškove i biti konkurentan. Konkretno potrošač, građanin, šta on može da dobije, šta on može da osjeti kao konkretan benefit u ovom trenutku, a i naravno i u budućem periodu? Da, potrošači, to je trend koji se već primećuje nekih 10 godina. U Evropi, kod nas možda ajde da je naglo, pa i u Evropi da je naglo skočio, to jest ubrzao se od trenutka pandemije, kada znamo da smo svi bili zatvoreni, promenili smo značajno naš odnos prema hrani, prema tome šta jedemo, koliko je to zdravo, odakle je. Neki od nas su morali izuzetno da paze jer su prihodi bili uskraćeni, znači morali su paze i šta kupuju i odakle i po kojoj ceni. Tako da generalno primećuje se trend u poslednjih par godina da su ljudi mnogo više počeli da pridaju pažnju onome što jedu i odakle i da li je sezonski ili nije, prosto kvalitetu namirnica, da čitaju deklaracije proizvoda ako pričamo o industrijskim proizvodima i osvestili su prosto je li ova dijeta bolja ili ona dijeta bolja, koji su sastojci i tako dalje. Tako da to je uzrok svega. Sam proizvod čiji sastojci dolaze iz regenerativne poljoprivrede, mi ćemo raditi, u toku su neki, ajde da kažemo, istraživanja gde ćemo pokušati da kvantifikujemo i da izmerimo upravo impakt ovakvih sastojaka u odnosu na sastojke koje su rađeni iz konvencionalne poljoprivrede. Ali po meni je to mnogo šira priča. Zato što svi mi kao potrošači, kao građani ove zemlje, želimo da živimo u zdravoj sredini, u nečemu što je dobrobit za prirodu, da budemo u skladu sa prirodom. Prosto, i ja znam po zaposlenima u našoj kompaniji, jako su ponosni jer znaju šta sve radimo i na koji način se odnosimo i prema lokalnoj zajednici i prema okruženju u kome poslujemo. I mislim da će to postati kroz vreme, to nije trenutak, to je period transformacije gde će zapravo svi veliki brendovi, nebitno samo da li je hrana, možda sutra to je i odeća, automobili, šta god, gde će taj imidž proizvođača, brenda, ne samo šta radi, nego i kako radi, biti jako važan. A sve u skladu sa ovim trendom koji sam navela, konkretno za hranu ako pričamo o hrani. Definitivno su navike u ishrani ono što mora da bude u centru pažnje nas kao pojedinaca, životna sredina svakako. Veliko hvala na ovom gostovanju, veliko hvala na izuzetnim informacijama i kvalitetnim podacima koje ste podelili sa nama. Mi nastavljamo svakako da se bavimo zagovaranjem teme i uopšte prepoznavanjem koncepta regenerativne poljoprivrede kako u zakonodavnom, tako i u strateškom okviru koji se bavi temom hrane i poljoprivrede. Definitivno ćemo nastaviti da se bavimo edukacijom kako potrošača, tako i proizvođača i želimo da vas pozovemo da i dalje gledate Naledov podcast i vidimo se nekom drugom prilikom.